Wi, be, nou ena bien linpresion ki misie Sithanen finn tourn Vanessa dan so konferans de pres. Mintnan, eski li pou zafer Vanessa? Anou get sa, hein? Zordi, bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi, nou le lindi 9 septanm, 9 desanm, pardon, 2024. E mo swet zot bienveni a set video. E ki inn amenn nou, se tou sinpleman lakonferans de pres de misie Sithanen. Alor, pou bann ki pa kone, ben, misie Sithanen, se le, vient d'être nommé, Soso, gouverner de la Banque de Maurice. E poukwa? Parski enn dan bann ekonomis le pli renome, le pli reserse, enn, kouma apel, pena nom pou sa, hein? Li le pli kalifie, se, an rezime, se le boug ki bidze inn pase tanto 4 er, 5 er, li rant lor enn plato radio, li dekortik sa bidze la, li vinn donn nou so lopinion, e kot so febles, kot so lafors dan sa febles la, ki kapav fer, ki rezilta sa pou done. Se se zanr de personaz. E mwa, mo admir li, hein, pou enn dimoun koumsa, mo zalou mem, hein, kan mo tann li koze. E li ena enn kapasite hors du commun. E li, li ena touzour so bann aplikasion, probableman. Mwa, mo ti pou servi Excel, e pou fer sa, mwa, mo pa tro kone servi Excel, probableman, li ena bann soz ase sofistike, kot pou donn, li enn konsiltan an matier de finans, ninport ki ki dimann li enn lopinion lor enn pei, li nek kwi vide kouma tiana pouri, right? Li donn enn lide ki ena ki pena, right? Dayer, se koumsa ki li konsilt, ki li aviz so bann klian. Li enn konsiltan. Donk, inn nom li a la tet di pei, e je pense c'est une bonne chose. Me la, le problem, se ki li finn mal demare. Ala ki lamerdman ki ena kan ou ena bann teknisien epi ena bann politisien. Se pa ditou lamem soz. Mintnan, bann teknisien ki anvi fer politik, e se lakatastrof asire. E mo prezime, se seki pe atann nou, hein, dan pe de tan. Alor, misie Sithanen inn vini, hein, li bon ki zot kone ki le gouverner de la Banque de Maurice, tou dimoun konn sa zistwar la, li bon nou rapel li enn tigit, ena bann fonksion, bann mision bien presiz ki li reglemante dan lalwa, entre autres choses, beaucoup plus importantes, c'est la gestion de la monnaie mauricienne et la gestion de l'inflation et le contrôle des banques, si zot an bonn sante, e si bann, le manb di piblik ki frekant sa bann labank la, klian bann labank la, pa a risk, et cetera, et cetera. E zot tou kone apepre dan sa soz la. Li pa minister finans, me li gouverner labank, li zer lasitiasion finansier de Maurice, e limem ki met repo rate pou kone ki to dintere. Anfin, nou pa pou fer enn kour lekonomi lor la. Le problem, se ki misie Rama Sithanen, li vinn dan konferans de pres, li dir ena 3 semenn ki li la, li pran 95 % so letan, e ikonpri travay ki laport se li a lamezon, e pou arive finalman vinn akous devan lepiblik, e enn problem de detournman de fon, defraud public fund, par enn labank apel Silver Bank, right? E avek de trwa arnaker ki finn kokin lamone dan MIC. Me misie Sithanen, get sa, MIC, se vre, Mauritius Investment Corporation, finn kree, li vinn enn sibsidier, ou mem dir li, enn sibsidier fully owned par Labank de Maurice. Bon, sa nou bien kontan, right? Me ou travay prinsipal, se pa vinn explik nou ki ete MIC, e kisannla ki'nn kokin ladan, kisannla ki finn defraud. Li vre ki ou pou bizin vini to ou tar pou pa vinn dir nou sa, parski ou pena tou bann done, lepe ki done ki ou ena, bizin fer enn lanket lapolis aprofondi, et cetera. Mem ou bann ofisie inn al fer depozision lapolis pou sa. Abe, a se stad, li pa pertinan. Wi, li pou ena enn lefe lor lekonomi pei, e les Minister Finans debrouy li, les Madam Dutton debrouy li avek sa zistwar la. Ou ki ti ou travay? Ki popilasion ti pe atann de ou? Ki ti finn dir dan lakanpagn elektoral? Hein? Ki problem ki pei ena, ki ti bizin enn meyer gouverner ki Misie Seegoolam e konpagni, hein, so bann predeseser alatet de Labank de Moris, e ki bann la finn fane e ki Moris dan bes akoz enn move zestion de laroupi morisienn. Donk, mwa, mo postile ki sa 95 poursan ou letan ki ou finn pran pou amenn, pou vinn explik, pou fouy dan dosie, fer enn forensic inquiry lor labank Silver Bank, me sa letan la, ou ti bizin pran li pou vinn explik nou quelle est la situation de la roupie mauricienne. Nou tou kone, li vo tan dolar, et cetera. Me ou, antan ki ekonomis, seki ou abitie fer lor tou radio, vinn explik nou, vinn dir nou koumsa, gete. Ala ki pozision, mo'nn rantre, mwa, ena 15 zour, hein, sa, seki mo'nn trouve. Laroupi morisienn, ena sa, ena tel problem. Hein? E si nou kontign koumsa, nou pe al dan miray. E bann la finn mal fer, pa fer nanye. Ala ki mwa, Misie Sithanen, hein, pe vinn propoze. Hein? Mo pe pran les rênes de la Banque de Maurice, mo pou fer sa, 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 pou donn sa, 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 sa kom rezilta dan les 3 prochains mois, dan les 5 mois, dan les 1 an, dan les 2 ans, dan les 5 ans. Sa ki nou pe atann. E an konsekans sa bann desizion la, lor laroupi morisienn, e nou pou ena enn to d'inflasion, an se bazan de seki ena, e an prenan an konsiderasion sertin paramet, e avek de rezerv abitiel, abe, nou to d'inflasion, a mon avi, nou pou kapav kontrol li pou amenn li tel, tel, tel zafer, avek reperkision lor Lil Moris. Abe, pas lor la ki nou ti pe atann nou. Wi. Nou pa ti pe atann ki ti ena dan kof, swa Misie Seegoolam oubien so bann asistan, so bann direkter dan MIC, ki, sa li vinn apre. La, seki interes lapopilasion, sa kou ena roupi la, ki li vo e ki li pou vo lane prosenn, ki li pou vo dan 3 mwa, ki li pou vo dan sa. Mo prezime ki enn ekonomis de vot kalib sere a mem de vini nou dir sa. E kouma ou pou fer pou redonn enn tipe de punch a laroupi morisienn par rapor o dolar e a lero, prinsipalman, hein? E kouma nou pou fer sa, hein? E ki forecast, ki zeni ki ou pe al tire pou amenn sa koumsa? E kouma linflasion pou, mo pa vinn dir ou vinn fer enn kour lekonomi akademik, enn tipe lamwatie seki ou finn fer pou Silver Bank, right? A lapopilasion. Non, popilasion bien fer fout ar sa, li pa pou konprann merd, right? Mwa, mo pa konpran. Right? Me nou bizin sa. Right? Bann la finn mal fer. Bann la, right? Inn mal fer. Right? Ale, pa fer nanye. Fer fout, se lepase. Anou get divan mintnan. Ale, ou ki desizion ou pe pran? Ki pou ariv nou to lintere, ki pou ariv nou roupi, e fas o dolar, e ou ki lobzektif, apartir de kan laroupi pou vinn, 1 dolar pou vinn egal a 1 roupi? Anou met li koumsa pou, dizon ki, anou gagn baz, ouwe moun dir, back to basic. Alor, nou get enn ti kou, nou met li, 1 roupi est égal à, 1 dolar est égal à 1 roupi. Kouma nou pou fer sa? Pa kapav, right? Ale, 1 dolar pou egal 20 roupi. Kapav, pa kapav? 25 roupi, pa kapav? 30 roupi, kouma li ti ete lontan. Abe, anou met sa bann obzektif la, e ou dir ki nou bizin fer. Right? E anmemtan, ena bann lanket ki pe fer par deryer pou kone ki sa bann defisians de kontrol ki ena sur les banques à Maurice, sur les investisseurs étrangers, sur les Swagram ek Sobagram. Right? Pou lemoman, nou pa interese, fransman, apar Sangat. Right? Apar Sangat, Silver Bank, e misie Pradip, ki pa kouma li apele, e dan Lenn, li ek so fam, finn detourn sa, abe, nou ena enn ta voler dan sa pei la. E pa bann voler ki res, kouma dire sa sega Billy Gain, kouma apele, ki to gagne ar Roche Bois, Batterie Cassée, e sipa ki zafer Sainte-Croix, pa sa bann la sa. Sa bann la kokin piman, sipa ki ete, bann la met piman dan zot tankini, e fer zot manz tou, trape, bate, et cetera. Sa pa sa kalite kokin la ki nou pe dir twa. Ki to gagne ar bann la? Non. Seki nou pe dir, be, to bizin koumans gagne ar sa bann kol blan, kravate, diplome e gradie, expert in Labank de Moris, y a ke sa. Pa rekrit Edelberg ladan avek so trwa kredi. Pa fer sa. Donk, tou sa bann exper la, zot vinn exper an kokin. Sa ki nou pe anvi kone la. Sa, kan lapolis pou fer so lanket, nou pou kone kisannla finn kokin. La, pou lemoman, nou bizin kone le gouverner de la Banque de Maurice, enn zistwar repo rate, taux d'intérêt, valeur de la roupie, dépréciation ou l'appréciation de la roupie, dévaluation, bann zafer koumsa ki pe interese kone ki gouverner de la Banque de Maurice pou fer, ki pou permet bann antrepriz pou kone quelle sera la situation pour les exportateurs et quelle sera la situation pour les consommateurs en fonction du taux du dollar par rapport à la roupie. Right? Ki pou arive? Bann zafer koumsa ki nou pe atann, misie Sithanen. La ki ou finn fer la? Ou vini, ou finn tourn Vanessa. Ou finn fer Vanessa get Silvergate, Silverbank. Hein? Me zafer Silverbank la, enn vie lamizik Tino Rossi sa, misie Sithanen. Nou pa'nn tann sa? Hein? Avan pa ti ena Bramer Bank? Avan sa pa ti ena Labank Kooperativ? Bien lontan? Pa ti ena zafer BAI, Ponzi, ala so direkter finn retourne, so propriyeter. Right? Abe, atann nou gete. Me sa bann sangat la pa konsern Labank de Moris. Les lapolis fer so travay, fer so forensic inquiry, les Minister Finans, anfin, ena enn konplisite Minister Finans, tousala ladan. Me bon, sa lapolis, ena enn mari konseye ki misie Monvoisin, ki Premie Minis finn rekrite laba, kouma apele, dan so biro, kom konseye, abe, li for lor bann zafer la. Be li glis dosie la, li si be zot tou amenn dan Melrose. Hein? Anfin, non, nou pe reve. Li bon ki popilasion reve, parski popilasion la, li mouton, li krwar dan sangat. Right? Alor la, to vini, misie Sithanen, hein, to vinn tourn Vanessa, e la, mo prezime ki to pou rod zafer Vanessa zis apre. To pa kapav vinn tourn Vanessa pou nanye. To tourn latet lapopilasion, to fer li get Silverbank. Ena 71 miliar inplike, konbien pou, we, moun dir, li enn infim parti sa, bann inn kokin zis 8 miliar. Abe, fer fout, nou met li de kote, les lanket gete, nou gete kouma pou rekiper sa, sa se enn lot travay. La, seki nou bizin, nou bien, misie Sithanen, mo pou ti bizin betiz la. Hein? Avoy sa fer fout, anou get enn ti kou L'Economist. La cerise économiste du pays, le gratin des gratins, right? Ki pou vinn dir nou avek nou roupi, parski linflasion depann lor la, nou bann inportasion, nou konsomasion, nou lexportasion. Vinn dir nou ki pou arive. Ki desizion ou le, kouma apele, le mazisien, right? Ki li pou fer, right? Apre, lerla, gouvernman va gete kouma li pou fer apartir sa politik ki ou pe done la, ki rekomandasion ou pe done. Lapopilasion e swaf de sa, bizin sa. Napa vinn tourn Vanessa. Alors, la conférence de presse sera basée uniquement sur la MIC. Pa pey twa pou MIC. MIC ena so konsey d'administrasion, MIC ti ena so gran exper sorti Langleter ti vini, ti pe diriz sa. La, nou aprann ki ti ena enn etranzer, se enn Fransez, mo krwar, parmi sa bann zistwar la. Abe, me bon, kamwad. Les bann la fer, right? Kifer zot pa finn al lapolis ziska mintnan? Apre, nou kapav regle zot kont. Pou lemoman, to pa kapav pran 95% to letan, to al fer enn lanket lor MIC, ki pe donn Silverbank, e to pe donn sa lapopilasion. Se pa sa ki lapopilasion bizin. Anou get sa kou ena roupi depresie, pa'nn depresie, finn dir, finn perdi, roupi pe desann, inn perdi sipa komie poursan depi sipa komie lane, hein? Sa ki nou anvi kone. Pa vinn rakont ou seki finn arive, nou pe anvi kone apartir zordi, ala ki misie Sithanen pou fer, laroupi pou sorti a 47, 48, 50 roupi kont le dolar ou lero, right? Apartir de dorenavan, pa pli tar ke dezorme, laroupi pou vinn, right, a 25 roupi ou a 30 roupi. Selman, bizin fer sa, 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 e samem ki mo pou al fer. E samem ki mo pe dir gouvernman al fer. Vinn koz koumsa. Lerla nou dir, we, ale Rama, napa kile. La non, mo kamarad. La ou pe zafer Vanessa, mwa mo sitwayin lambda anba, se koumsa ki mo trouv li. Wi. Pa vinn rakont nou, sipa pou pey 14em mwa, sipa pou pey 13em mwa, sa se zafer minister finans. Les li debrouy so kouyonad. Si li pa andi, li pa andi dan so zafer. Ou ena enn zistwar pou veye, right? Ou gardien, inn anplway ou pou sekirite, ou gardien la bonne santé des banques, la bonne santé des réserves du pays, la bonne santé de la valeur de la roupie. Ebe, ki Silver Bank? Ki Silver Bank? Ou perdi ou letan 95 poursan pou al fer lanket lapolis ki misie Bonvoisin ti kapav fer. Right? Diskretman, ti kapav vini. Les misie Ramgoolam vinn explike dan parlman kan pou poz kestion. Right? Ou pena nanye pou fer ladan. Nou pe atann ou lor la. Lor la ki nou pe atann ou, misie Sithanen. Ou kapav dir mwa tou sa zafer la ena so reperkision? Wi! Li ena so reperkision. Mo antierman dakor. Nou pa'nn asiz anba ban dan lekol. Right? Me se pa sa ki nou pe atann. Bien sagrin, misie Sithanen. Alor la, ki arive, la ou'nn tourn Vanessa. Right? Apre pou revini, apre 15 zour, pou dir ou'nn pran 95 poursan ou letan pou get enn ti kou avek bann antrepriz ki'nn gagne MIC, sipa ki ete, parski enn sibsidier de la Banque de Maurice, me ou vinn rakont nou zistwar, ou pe vinn rakont, ou vinn fer Alexis dormi, dodo baba, dodo Alexis. Nou mir ar sa, misie Sithanen. Pa sa ki nou bizin. Hein? Anou gete si misie Sithanen pou kontigne vir Vanessa pou ki gouvernman zafer Vanessa, oubien limem li pou zafer Vanessa, abe nou, nou bizin protez nou enn tigit. Pa kapav toultan bann la vinn zafer nou koumsa. Misie Sithanen. Ala kot nou met anou. Alor, fer de komanter desan, ou kone, li enn tipe or de seki nou abitie diskite, me bann zafer lekonomi, inn fer pou bou Vanessa mem sa. Hein? Alor, anou get enn ti kou. Hein? Ki koreksion misie Sithanen? Dayer, mo remersie li, li'nn fer sa konferans de pres la an kreol, kontrerman a sa misie Seegoolam la. Kone, enn pake bann soz la Pravasigat, li'nn al fer sezour Langleter, depi konn koze. Hein? Koz kreol pa kone, misie Seegoolam. Hein? Tou so konferans de pres, ti fer an angle. Se le trik ofisiel, si vous voulez, lalang ofisiel, nou bien fer fout. Kan ou explik kiksoz lapopilasion, ou fer an kreol, mo felisit misie Sithanen pou sa. Ou revini explik nou. Mintnan, ou vinn explik nou, roupi morisienn, dolar, ki ou pe fer pou sa mwa la, 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa, 10 mwa, 5 an. Sa ki nou pe anvi kone. Right? Misie Sithanen. Right? Eski nou pou kontigne gagn roupi ki pa vo enn koulou rouye? Right? Oubien dorenavan, avek misie Sithanen, pena zes, nou roupi a parite avek le dolar? Ki ou pe dir ou? Partaze lavideo, fer de komanter desan, e respekte tou lemonn. Ann atann nou gete, dayer, le diskour, le repons kestion parlimanter demin dan parlman va nou done pa mal de soz sur la sitiasion e koman zot pou zafer Vanessa. Mersi de votre attention, passez une bonne semaine. À bientôt.